Assalamu alaikum. Mariam bin Imran, czyli Maryja, córka Imrana, matka Isy, czyli Jezusa alaihi salam, posiada wyjątkowo wywyższone miejsce w islamie jako jedyna kobieta, której imię występuje w jego treści aż 77 razy. Koran wyraźnie określa ją jako największą ze wszystkich kobiet, stwierdzając w pozdrowieniu podczas zwiastowania: O Maryjo, Bóg Cię wybrał i oczyścił, wybrał Cię ponad wszystkie kobiety stworzenia. W Koranie jej historia jest opowiedziana w 3 rozdziałach mekkańskich, 19, 21, 23 i 4 surach medyjskich, 3, 4, 5, 66, a 19 sura zatytułowana Mariam nosi jej imię. Koran odnosi się do Maryi częściej niż Biblia. Według Koranu Boża łaska otaczała Maryję od urodzenia, a jako młoda kobieta otrzymała przesłanie od Boga za pośrednictwem Archanioła Gabriela, że Bóg ją wybrał, oczyścił i wybrał ponad kobiety światów. Po tym wydarzeniu, zgodnie z tą samą narracją, nastąpiło zwiastowanie dziecka, które miało być cudownie poczęte przez nią za interwencją Ducha Bożego, gdy była jeszcze dziewicą, które miało na imię Jezus i które miało być Mesjaszem, czyli namaszczonym. Narodziny Maryi są opisane w Koranie z odniesieniami do jej ojca i matki. Ojciec Maryi nazywa się Imran. Jest odpowiednikiem Joachima w tradycji chrześcijańskiej. Jej matka nazywa się Hanna, która jest taka sama jak w tradycji chrześcijańskiej, święta Anna. Literatura muzułmańska opowiada, że Imran i jego żona byli starzy i bezdzietni i że pewnego dnia widok ptaka karmiącego swoje młode na drzewie wzbudził w Annie pragnienie dziecka. Modliła się do Boga o spełnienie jej pragnienia i ślubowała, że jeśli jej modlitwa zostanie przyjęta, to jej dziecko będzie oddane służbie Bogu. Koraniczny opis narodzin Maryi nie potwierdza jej niepokalanego poczęcia, ponieważ islam nie akceptuje doktryny o grzechu pierworodnym, czyli odziedziczonej w ludziach winy, jak to ma miejsce w chrześcijaństwie. Taka doktryna nie istnieje w islamie. Maryja została oddana pod opiekę proroka Zachariasza, męża siostry Anny oraz wuja i opiekuna Maryi. Narracja Koranu o narodzinach z dziewicy jest nieco inna niż w Nowym Testamencie. Koran stwierdza, że kiedy bóle porodowe spadły na Maryję, trzymała się pobliskiej palmy, w którym to momencie dobiegł głos spod palmy lub pod nią, który powiedział: Nie smuć się, albowiem Twój Pan przygotował strumień pod Tobą i potrząśnij ku sobie pniem palmy. Spadną na Ciebie świeże, dojrzałe daktyle. Koran dalej opisuje, że Maryja przysięgła nie rozmawiać z nikim w tym dniu. Maryja jest jedną z najbardziej szanowanych postaci w islamskiej teologii. Większość muzułmanów postrzega ją jako jedną z najbardziej prawych kobiet, jakie kiedykolwiek żyły, a mniejszość postrzega ją jako prorok. W islamie Isa ibn Mariam, po arabsku dosłownie Jezus syn Maryi, jest przedostatnim prorokiem od Boga, Allaha, i Mesjaszem, Al-Masih, który został posłany z Ewangelią, po arabsku Injil, aby poprowadzić dzieci Izraela. Narodził się z dziewicy, dokonał wielu cudów, wędrował w towarzystwie uczniów, został odrzucony przez żydowski establishment i uniesiony do nieba. W Koranie jest określany jako syn Maryi, Duch Boży czy Słowo Boże. Koran i hadisy wspominają, że Jezus urodził się czystym chłopcem, czyli bez grzechu. Koran przypisuje Jezusowi co najmniej 6 cudów: przemawianie z kołyski, stworzenie ptaków z gliny i ożywienie ich, uzdrowienie niewidomych i trędowatych, wskrzeszenie zmarłych oraz wiedza nadprzyrodzona. Muzułmanie wierzą, że Bóg objawił Jezusowi nowe pismo, Al-Injil, czyli Ewangelię, jednocześnie wypowiadając prawdę o poprzednich objawieniach, Al-Taurat, czyli Tora, i Al-Zabur, czyli psalmy. Koran mówi przychylnie o Ewangelii, którą opisuje jako pismo, które wypełnia serca swoich wyznawców łagodnością i pobożnością. Tradycyjna egzegeza islamska twierdzi, że biblijne przesłanie zostało zniekształcone lub zmienione. Koran głosi, że Jezus nie został ani ukrzyżowany, ani nie umarł na krzyżu. Podstawowym wersetem Koranu traktującym o ukrzyżowaniu jest sura 4, aja 157. Oni powiedzieli, chwaląc się: Zabiliśmy Mesjasza, Jezusa, syna Maryi, posłańca Boga, podczas gdy oni ani go nie zabili, ani go nie ukrzyżowali, tylko im się tak zdawało. I zaprawdę ci, którzy się różnią w tej sprawie, są z pewnością w zwątpieniu.
Oni nie mają o tym żadnej wiedzy. Idą tylko za przypuszczeniem. Oni go nie zabili z pewnością. Koran odrzuca również boskość Jezusa jako Boga wcielonego lub Syna Bożego. Koran zaprzecza bóstwu Jezusa w kilku wersetach, w tym w jednym, który wspomina, że Jezus nigdy nie twierdził, że jest Bogiem. W islamskiej eschatologii Jezus powróci walczyć z Gogiem, Magogiem i Al-Masih ad-Dajjalem, czyli fałszywym Mesjaszem, i ustanowi pokój i sprawiedliwość na ziemi.